Samoa e le atunuu pele. I lenei taeao o le aso 25 o Aperila 2023, o le taeao ma o le aso atofaina. Aua lava le tapolokalame e faifaipea a i galugalu o le ea ma fesootaiga faaneionapo e pei ona masani ai lau sila maimoa, o lau sila tapuai i le polokalame faifaipea o Papali'i lenei i le Tamapaua ae le Pola o Motugaafa. O se tuumumusu o manatu ou te tatalogo ai ma ou logologo puialiiina ai ia le paia potopoto o oe Samoa i lau tapuaiga i maota ma laoa. E talofa e Samoa e. Talofa i lenei taeao liugalua ma le ta mafutaga na ou manatu o le a tatou fesilafai i lagima. Ae a le taeao liugalua lenei Samoa ma le ta polokalame faifaipea. Talofa e ua le o lea leaga e faigata o lele ua ta fesilafai i Samoa i le taape o papa. E le atunuu pele na o ta manatu i lenei taeao aso 25 o Aperila 2023 o le a fetapa'i le paia o oe Samoa potopoto ma Papali'i le auauna faatauvaa i Vailupe maa, i Vailupe maua i lo outou soifua folau ma lou ola taumafai. Talofa e ua le o lea. Aua ua ta fetapa'i Samoa e i Vailupe saa i lenei taeao liugalua o le ta polokalame. E le atunuu pele Samoa e pele i le fatu o Papali'i. Na outou soifua mai i lenei taeao ma ou alafai mai Samoa e a, se i o ta feofoofotai i ao o le lagi matafi. Ua le o lea lenei taeao liugalua Samoa e ma le ta polokalame talofa e. Ua feofoofotai Papali'i i le Tamapaua ae le polago ma le paia o Samoa potopoto le atunuu e pele ia Papali'i i tuloga o le lagi ma le lagi ma le lagi. Tulou. E le oti e, fea o i ai lou tui? E le tugamau e, fea o i ai lou manumalo? Ae fai mai lava le autu o le lauga a Papali'i i le Tamapaua ae le polago Samoa i le atunuu pele i lenei taeao liugalua o le ta polokalame faifaipea. E ua maliliu toa, ua maumau ai auupega o le taua. E la Tavita e, e ua maliliu toa. Ua maumau ai auupega o le taua. Ae o le fesili e ao ona fesiligia ai e Papali'i i lau tapua'i faafogafoga ma lau sila maimoa Samoa e, a, fea o i ai le atalii faamaumauoa? O se fesili e ese le taua. Mafua i se a? O fea o i ai le atalii faamaumauoa? Ua logo faatutuila lau tapuaiga Samoa e. Ua logo i itu e fa o le kelope. Ua logo le tapuaiga i fanua, i le paia i aiga ma tama o tama foi ma aiga. Le usoga a Tumua ma Pule o Ituau ma Alataua o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ua lologo foi le aiga Sa Levi i fatafaitaulaga e fia. I le latou galuega fai tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao. A ua tuua le Malo. Ua valaau le Atua o Sapaota, le Atua o le Faavae o Samoa, le Atua o le Taitai o le Ekalesia, i lana auauna. Le Taitai o le Ekalesia Katoliko, Lana Afioga i le Aki Epikopo, Alapati Lui Mataʻiga. E talofa e. E talofa e i le auauna paia a le Atua. Sa tui Matagiolo. Sa ia taitai le nuu i lona aao. Ae sa ia fafaga le Ekalesia, ae a Samoa potopoto i lona fatu. Ua valaau i ai le Atua o Sapaota i lana auauna. A o faapea lava ona ia fai le finagalo paia o le Atua. O le autu lena Samoa e le atunuu pele. O le auga o aute ma mafaufauga faatamapaua ae le polago i lenei taeao ma le ta polokalame faifaipea ua ou manatu ai, a, se i ou tatalogo, se i ou fafagu ia te oe Samoa lau pele. Aua lava se tuumumusu o se motugaafa e molitai atu ai i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i lenei taeao ligalua le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua ae le polago. Afio maia. Maliu mai, susu mai, tala mai aao Samoa i le Maota nei. Ua maea tapena le alofā o le Maota ua lava e saofaiga ia te oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii. Toso le tafala. Ioe. Se i molitai atu le lauga faatamapaua ae le polago i maota ma laoa i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i lenei taeao ma le aso 25 o Aperila 2023. Malo le folau, malo le pale, malo le malaga manuia Samoa. Faafetai, faafetai tele i lau tapuaiga. Aso 25 o Aperila i so o se tausaga, seia oo lava i le tausaga 2023 i le ta folauga. Fai mai o le aso e tutū ma alafa'i le atunuu. O se aso e manatua ai ma faamanatuina ai ua le gata ia Samoa, o Aotearoa, Ausetalia ma so o se tafa o le lalolagi Samoa ona o le soifua o toa o le atunuu, o toa o Malo. Sa o latou finauina le filemu e ala i taua Samoa e pei ona i ai lenei taeao nei. Anzac Day. Le taeao e ala ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto, aemaise foi o lenei atunuu o Aotearoa, Ausetalia, ma i latou uma Samoa e talofa e i tuaa ma matua, o i latou na ofoina lo latou soifua, le puipuiga o le saogalemu, ae o le aotelega o mea uma. Ia i ai le filemu i ona tagata. Matauina lenei taeao i totonu o Aukilani nei i so o se itumalo ma so o se afioaga. Le alafa'i e oo lava i ta polokalame Samoa i le ala uso, se i molimauina le tu faaaloalo, aua lava i latou ua u mai o latou tua sa o latou finauina le manumalo o le filemu, aua oe ma Papalii i le tamapaua ae le polako. Ua matauina foi sa faapena fanua i le tapuaiga a le ta atunuu pele i lo latou ala usu lea. Te i molimoli atu se teu fugalaau, le tu faaaloalo ua le gata i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, o Tama a Aiga, o le Sui Palemia, le paia ma le mamalu o Samoa potopoto e oo lava i le aufaigaluega totofi a le Atua i le taeao lenei Samoa, a, no latou tutulai ai e faamanatuina le soifua o i latou, o tama fanau, o tupu ma tamalii o Samoa. Maumau lo latou soifua ona o tauga. Ai le mavae atu Samoa e o tulaga e pei ona i ai le aso faamanatuina le 25 o Aperila i so o se tausaga e pei ona i ai le taeao liugalua lenei. A! Ua manu le tala. Ua ʻī le vea i tafailagi ma tafatafa o maota ma laoa o Samoa potopoto. Ua logoʻī logoʻā le leo i Rama. Fai mai ua valaau le Atua i lana auauna. Le Afioga i le Taitai o le Ekalesia Katoliko, le Pulega a Samoa, le Aki Epikopo, le Afioga ia Alapati Lui Mataelega. Talofa e. Talofa e, ua tō le tino. Ua taape foi papa. I le sailiga manu ma le sailiga malosi na agai mai ai le auauna paia a le Atua i totonu o Niu Sila nei, ae ua faamanavaina ai e le Atua. Le Atua o Samoa, le Atua o Sapaota, galuega a le auauna. Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. I le aso ananafi 24 o Aperila 2023, na faamavae ai Samoa potopoto, Samoa Kerisiano. I lea foi tovine o le galuega paia a le Atua i totonu o lo ta atunuu aemaise le Taitai o le Ekalesia i lana susuga i le Aposetolo Pastor Viliamu Mafuai. Na maitauina e Samoa potopoto ua le gata i fanua a o fafo mai i le tapuaiga a so o se Samoa Kerisiano ma so o se Isaraelu moni. A. Ese foi le matagofie o le aso na patipatia ai, ua avea o se aso fiafia i so o se tagata e talitonu i le Atua ma Lona finagalo. Aso e faapena ona faamavae atu ai lea foi tovine a le Atua i lo ta atunuu ma ona tagata talitonu i le Alii, i lana susuga Pastor Viliamu Mafoe. Ae ua le taeao liugalua lenei Samoa. Ae ua le taeao liugalua lenei i le vaveao o lenei aso 2025 o Aperila 2023. Ua valaau le Atua i le Taitai o le Ekalesia Katoliko o le tatou ma le Pulega a Samoa. Valaau le Atua i lana auauna Samoa e ma lau tapuai faafogafoga ua 70 tausaga o lona soifua. Ai le taumulimuli ma faamaumauga faatamapaua ae le polago e valaau le Atua i lana auauna ua 46 tausaga o lona soifua na foai atu mo le Atua ma lana galuega. Ae o le 24 o tausaga o lana afioga i le atiapo o le puleaga a Samoa, le afioga ia Alapati Lui Matailiga, o le 24 o ona tausaga na ofo ai ma aloaia ai lona ola galue aua lava le auaunaga i le Atua i tofiga a le Ekalesia. Talavou, talavou le soifuaga. 2002 Samoa e na tofia ai ma aloaia ai le tofiga Atiʻipo i le afioga ia Alapati Lui Mataeliga. 21 tausaga. O tulai mai i avea o ia ma taitai o le Ekalesia i le puleaga a Samoa. E tele mea taua. E tele mea ua outou molimauina ma ou vaaia. I le tulai mai o lenei foi toa o le Talalelei. Ua le gata i le lotoifale o le Ekalesia, i le unaiga o le soifua ma le ola faaleagaga o tagata. A, ae o lana tuumusu faafaufautua faatalalelei faale-Atua ma lona finagalo i le va feagai ai ma le faigamalo a Samoa. E le itiiti, e tele ma anoanoai Samoa i mea sa tulai mai. O le a taatia ia le vasa tele i le agai mai o le savaliga a Samoa, ae tau lava ina ou faatepa oe Samoa i le toa o le talalelei, i le toa o le fatu o lenei auauna o le Atua, a le Paeaiga 17 e pei ona i ai le folauga a Samoa ma le ta faigamalo. Samoa e le atunuu pele. E ogaoga ma matautia mea na tulai mai. Ina ua faumalo ma faasiliaupule le atalii faaleagaga o lana afioga i le Atiapo ona ua le fia toilalo i le toilalo ma le malolo faatamalii. Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Le iu lea o le autu o le lauga Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao liugalua lea. Fea le atalii faamaumauoa? Na solo tetee lo ta atunuu i taumafaiga a Tuilaepa e agai atu i le faigamalo ua e filifilia ma tulai mai ma tofia ai le uluai tausala o Samoa, le Afioga i le Sao Faapito Samoa e Fiamea Naomi Mataafa e avea ma Palemia o le ta atunuu ina ua e filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi a e tulai mai e kapiteneina le sa folau o le ta atunuu. Ua le gata i le ituvai o tinā ma tamaitai na tagoau i ai Tuilaepa, ae na oo lava le lagona ita ma le maemaea o Tuilaepa Sailele Malielegaoi a i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tago i ai, pai i ai. Na usui ona lagona. Tasi lava le auga o aute ma le faamoemoega sa ia Sailele Malielegaoi Samoa, ia femisaai le atunuu, ia tau le atunuu. O le upu tautino. Leaga ua outou molimauina, ae a le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago i mea sa tulai mai Samoa ai. Na lauga ai le Taitai o le Ekalesia Katolito i le lauga ou te faaupuina Samoa e o se tasi o lauga o le senituli lenei. Tautino ai lana afioga i le Akiepipo i luma o le Ekalesia mamata o Tuilaepa a o faafofoga Samoa potopoto. A. Na ou fautuaina lou atalii i faleagaga ina ia malolo i le malolo o lana tamalii. Na ou fesiligia lou atalii i faaleagaga po ua ia tapena se tasi o le Vaega Faaupufai a le HRPP e taitaia le atunuu, aua ua matua le ola o lona atalii i faaleagaga. Tali Tuilaepa, E leai ma se isi. Leai lava ma se isi. A i lea foi lauga a le Senituli e pei ona fofoga i ai le tapuaiga a Samoa ma e le faagaloina ai lenei taitai i Samoa, ea, na ia tautino ai le pa o le goo tulou lau faafofoga Samoa ua le gata ia Tuilaepa, a o i latou e taumulimuli ma lagolagoina a Sailele Malielegaoa. Papa goo, tulou. Le anoanoai o mea na folau i ai le tama o le Ekalesia. E talofa e. Na oo lava ina ua ia faasifo. Tulou i le ie o le Malo ona o le faasili aupule, ona o le faamaualuga o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Le atalii faaleagaga lea o le tama o le Ekalesia ua valaau le Atua i lona soifua. Na ia tootuli ai, pulou ai le ie o le Malo o Samoa, a, se i faamagalo se sese o le taga. A o fea ea le atalii faamaumauoa? Samoa e le atunuu pele ua e malamalama i tala o le atalii faamaumauoa. Ina ua tilotilo atu o ia ua maua mea a lona tama. Ua tauanau e ia lona tofi ma lona tamaoaiga. E le i tuua e le tama. Sa, ia. Manino le tala. Ua eva i le soifuaga. Le lalolagi tele. Na agai ai le atalii o le tama, le atalii faamaumauoa. Na oo lava ina ua leai se mea i lima. Fai mai ua momoe ma ai faatasi ma mea i tuaoloa. Ona ia manatu lea i lona tama ma toe foi. Na afisi e le tama alofa, na fusi e le tama alofa, na sogi i ai le tama alofa ma ia faatonu i ana auala. A. Tapena se aiga. Aumai le ofu e faaofu ai lou atalii ma le mama e faamama ai lou atalii. Talofa e, le moni o le alofa o le tama. Aisea Papalii ua taumafai ai se i molitai atu le auga o aute ma lagona e pei ona i ai le valaau paia a le Atua i lana auauna? Leaga o le upu tautino Samoa e oo mai i le taeao liugalua lenei, o lo o e fesiligia ma ou fesiligia pe na i ai se taua, pe na i ai se aoga ua le gata i le faasifo ae o le tuumumusu faaleagaga a lana auauna le Taitai o le Ekalesia Katoliko i lona atalii faaleagaga, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ai i taumulimuli a le tama paua ae le polago ua le o lea. Na ia tetee pea seia oo mai lava i taeao liugalua lenei Samoa ai. E le fia talitonu i upu o le Atua. E le fia talitonu i le finagalo paia o le Atua na molitai atu e lana auauna a le Tama o le Ekalesia mo ia nei ma a taeao. E le fia talitonu, tetee. Le mafuaaga lea Samoa e na tu ai pea le tamaloa ma tuualaga i ona lagona. Tu ai pea le tamaloa ma ia tā pea kempalau i outou fofoga ma ou taliga. I lea aso ma lea aso i ona lagona faasausili ma ona manatu faamaualuga. Ae talofa e ua valaau le Atua i le Tama. Le Tama o le Ekalesia le Afioga i le Aki Epikopo Alapati Lui Mataeliga. A o fea ea le atalii faamaumauga? Ua manino auauna nei e toalua a le Atua i le atunuu Samoa ua le gata i lana afioga i le Aposetolo, ae o le Taitai o le Ekalesia Katoliko i tulaga sa ola tu mai ai Matagiolo. Finauina le tulaga ina ia faapea ona foi lo ta atunuu i uiga faatemokalasi, ma ala faatemokalasi o Malo lelei. Sa saa lava le Taitai o le Ekalesia Katoliko. Fea ea o i ai le usoga a Tumua ma Pule, afai ua outou le mafaia, o le a tulai le Ekalesia. O le a faatino i le Ekalesia mea uma, ina ua lugā lalo, ina ua matagi togaina, souā le gataifale i upufai o le ta Malo, ona o le faumalo, ona o le faamaualuga, le faasausili, le faamaualuga i nā tetele o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Talofa e. Samoa ma lau tapuai faafofoga, e tau lava ina ou pai i tulaga e pei ona i ai nisi o vaega o le lauga a le Taitai lenei o le Ekalesia e pei ona ou taua o le lauga o le Senituli. Ina ia tautino tulaga ma ia sasaa o e faafofoga Samoa, ae a le Ekalesia ma ona tagata. Matau atu toetoe a a maua se isi. Talofa e. Ua papagoo tulou lau faafofoga Samoa. O le a le mea ua tupu ia Tuilaepa i le taeao liugalua lenei? O lo o tuualaga Sailele Malielegaoi Samoa e i le leitio faasalalau a le ulugalii o lo o taua nei e le tele o tagata a o le fale o le tevolo i totonu o Sini i Ausetalia. Ou te le fia talanoa tele i le ulugalii Samoa e leaga ua nofo fale Satuiamaa i outou finagalo ma lou loto i le matautia ma le ogaoga o lafoga ma upu e tautala ai tagata nei. Ioe. Ae tau lava ina ou faailo i lau tapuai faafogafoga tulaga e pei ona i ai le matautia o le lauga Century lenei Samoa. Ah. O Tuilaepa o le atalii faaleagaga, o le taitai o le Ekalesia Katoliko. O le upu tautino. A o upu e lalafo e tagata nei agai mai le taitai o le Ekalesia, o le fesili, fea o i ai Tuilaepa? Na auau i ai Tuilaepa. Na faaluaina, faaselauina e Tuilaepa upu e tautatala ai gutu o le ulugalii lenei Samoa, agai mai i le taitai o le Ekalesia. Le faualuga lea, le faasausili lea, le foumalo lea o lo o nofo pea ma sailele Malielegaoi. Ua le tasi ua atulasi upu e tautatala ai tagata nei. Ua le gata i le Taitai o le Ekalesia Katoliko, ua oo lava i Taitai o le ta atunuu, i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le mamalu o le ta atunuu, ae a le tapuaiga i Lana Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo Tutoatasi o Samoa. Talofa e, ua sosopo le manuvale i Fogatia. O lo o tatalo Papalii i le Atua o le lagi, sau se taeao malama, outou silafia ma ou iloa. Ioe. Leaga e le faigofie lau tapuaiga Samoa, o lau tapuaiga e mamana, e mamala. O so o se tagata e ia te ia le faasilisili, le faamaualuga, le faasiliaupule. Ua le gata i gaoioiga fai, o upu e tautatala ai, a, e vaaia e outou fofoga ma ou mata se mea uiga ese e togisalaina ai tagata nei. O se tasi o faatalanoaga, a, tulou lau faafogafoga Samoa, na faamaifi Tuilaepa Sailele Malielegaoi o faafofoga tagata uma i le polokalame a le ulugalii, ae tali le faafetai. Se i silasila Samoa i le faalumaina, le faamamasaniaina o tulaga e pei ona tatou vaaia na tuualaga ai lenei auauna ma le Taitai o le Ekalesia e agai atu i lona atalii faaleagaga o Sailele Malielegaoi. Ua le iloa e lea tamaloa Samoa e ma nei tagata pe o ni tagata Samoa, pe ese se paneta e omai ai nei tagata, pe ese foi se lalolagi na omai ai nei tagata. Aua foi ua latou le malamalama ma tauaveina i o latou loto le va tapui, le va tapuia ma le va nonofo. E oo lava ia Papalii le tamapaua ae le polago. E iteete ma faaiteete se upu e tautala ai a o e faafofoga Samoa. Ae o tulaga e pei ona ou taua ai le polokalame a le ulugalii lenei, talofa e Samoa i lau tapuaiga. Ua le gata i le tapuaiga mamana ma mamalu o oe Samoa potopoto mai lava i mauga tetele seia oo i se upito itiiti o le autinifu, ae a le tapuaiga tatalo a le aufaigaluega totofi a le Atua. Ua sopo i ai le manuvale i le fogatia i le tapuaiga a oe Samoa i nei tagata. E mafua mai, ma o le upu tautino, e mafua mai ona o lo o tu mai ai i tua le tamaloa mai le pa, le tamaloa ua kiki i fafo ma le Palemene a Samoa, tamaloa faasausili faamaualuga o sa'i ua lelei, ua le malie le gaoi. O le upu tautino lena a le ta polokalame. Talofa e. Talofa e ua u mai le tua o le auauna a le Atua, le Taitai o le Ekalesia. O le upu tautino, e toe tagi fua vi ua le aoga. O le lagona lena o lo o ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le taeao liugalua lenei ma i latou uma o lo o latou tutū faatasi aemaise le nofoaga i Petesa. Talofa e ua tautuaupega. Se lagona, se manatu, se tuumumusu i. ia faataunuuina se faatoesega, ina ia faataunuuina se isi laasaga o le soifuaga ma le ola fou o le tagata ma lana e fai. Ua le o lea, leaga ua valaau le Atua o Sapaota i lana auauna. E ua maliliu toa. Ua maumau ai ia upega o le taua. E le tapuaiga a Samoa potopoto. Le tapuaiga i lau Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo, le Masiofo, aemaise foi o le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Faletua. E le tapuaiga i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Aiga Kapeneta. Le tapuaiga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Fono Faitulafono a Samoa. Ae a le tapuaiga i lau Afioga i le Faamasino Sili, le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Alii ma Tamaitai Faamasino ma le Ofisa o Faamasinoga o le Tala. Talofa e i le tapuaiga i le aiga Sa Levi i so o se fata faitaulaga, sa o latou faanonomanu ona o le sailiga manuia ma le sailiga malosi. Talofa e i le tapuaiga a aiga ma tama o tama ma aiga i le usoga a oe Tumua ma Pule. Ituau ma Alataua o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ua afemoe le faigamalaga. Ua valaau le Atua i lana auauna, le Taitai o le Ekalesia Katoliko i le Puleaga a Samoa, lana Afioga i le Akiepikopo Alapati Lui Mataeliga. Faamaise le Atua o Sapaota. Faamafanafana le Atua o Samoa. Ua le gata ia Samoa ma lana tapuaiga, ae o le Ekalesia ma ona tagata. E oo lava i le saofaiga a Taitai ma Ekalesia soofaatasi i totonu o le ta atunuu pele o Samoa. Faamaise le agaga o le Atua i lau tapuaiga Samoa e, le Samoa o lo o aitaumalele alaalatai, papaaao ma saili malo i fafo mai o Samoa. Ua le gata i Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika ma so o se tafa ma so o se matavao o le lalolagi nei, o lo o faapena ona alaalatai ai Samoa potopoto. Faamaise le agaga o le Atua i le tatou folauga, aemaise foi o le tatou asaga. Talo i le Atua o Sapaota, ua i ona aao o lana auauna. Tafimala le faigamalaga i lau Afioga, ma ia i ai le nofoa i tafatafa ane o le Nofoalii o le Tupu i le Lagi. Auā oe le Taitai o le Ekalesia Katoliko o le Pulega a Samoa. O le ta polokalame lena Samoa e lou atunuu pele. Na ou manatu ai lenei taeao ligulua se i molimoli tai atu ma ou logologo puialiiina lau faafogafoga tapuai Samoa i se motugaafa faatamapaua ae le polago. Ia i ai le manuia o le Tama o i le lagi i luga iā Samoa. Mai lava i ona ao seia oo lava i ona iu, taitai, ua le gata i taitai faale-Malo e oo lava i taitai faale-Ekalesia ma ona tagata. Tapuaiga i fanua aemaise o fafo mai o Samoa, ia i ai le manuia o le Atua. lou au aiga i tafa e fia, faafetai, faafetai tele. Faafetai i a outou faamanuiaga. Faafetai i la outou lagolagosua. Faafetai i outou finagalo faaalia i le ta polokalame e faifai pea i lea aso ma lea aso o vaiaso i lo outou soifua folau ma lou ola tautua ma auauna ia te oe. Faafetai i outou aao tu mai. Faafetai le subscribe pea i le ta polokalame. Mai le taimi nei ola la outou auauna lenei. O Papalii, Fio i vaa taula mo le lua le tamapaua ae le polago mai e ai tele o Aukilani i Niu Sila nei. Alofa tele mo oe Samoa ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Ka feiloai i le Aso Tofi ae mai le taimi nei. Mana lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga Samoa. Soifua ma ia manuia.